Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Mulungu adatibisira mawa. Tidzikhala bwino ndi wina aliyense. Pachifukwa chimenechi Ehe. tizikhala ndi mantha chifukwa sitimaziwa kuti mawa libalanji. Zizitiopsa kuti Kuti kodi awawa awawa akhoza kukhala ndani akhoza mawa. kukhala ndani mawa? Mvetsana pamenepo. Kwambiri. Mulungu adatibisira mawa. Tizikhala ndi mantha. Nezomanyozana. We need to be Aya humble. bwana. We need to be Chifukwa humble. anytime, Osapepusa chilengedwe cha Mulungu. anytime, Mulungu atha kutembenuza. Zimatha kutembenuka. Thwani mamwadiso. Anytime. Twinkling of an Ukakhala ndi anthu amene umamvana nawo bwino, amakuchitira zinthu zabwino. Ineyo, I was in Salima. I was supposed to be anzanga ma media managers akusangalala kumeneko, koma abusa ananena kuti mubwere. Ndi ndinalingalira zimene amandichitira. Mwayiona imeneyo? Ndinalingalira kuti, ah, koma munthu ya amandipangira zinthu zabwino, so I have to be there. That's the power of social capital. Inenso atandivoti pena pakeza ndivuta adzanditaniso. And the Nkhoma family has been a blessing to me, and that's why I'm here. Ntati ndikuwuzeni zomwe amandichitira inu, mukhoza kudzidzimuka, kudzidzimuka kuti anthu muchitana zimene zimtawuni muno eti, kudzidzimuka. But it's the power of social capital. Ndiye mukapeza abwenzi abwino, don't abuse them, chifukwa Nkhoma awo amanditana kunyumba kwawo, kuticheza bwino bwino, kundisamala, koma sindimachita abuse ya. Ndimadziwa kuti apapa mpodalira panga. So inuyo muzikhala bwino ndi wanthu. Social capital, it's very, very important. You are not answering my Palibe question. wachituma. You are not answering. The question is Iwe, iweyo kumati umandiona, imaoneka ndipe ndiopepera, ndibe nzeru kuti singaganize pandekha. Nde ndakuwuza kuti sinagwirepo ntchito ya mbewu. Because ntchito ya Yo, sinapite kokasaka mbewu. I don't think you have come here to No, no, insult no, me. no. I don't think I'm you telling have you the come here truth. to insult me. No, I'm only telling you the truth. Yeah. So ya mbewu ikuchokera? Iweyo mmene umafunsa kufunsa. Ndiyakuti okumba mbewu. Ah. Eh. Chifukwa ukadakhala kuti umvetsa democracy. Brian Banda, malo mwa ife tonse kuno ku Blantyre, ndinali ndi Sam Banda Junior pamakina, panali pamakina pa kamera panali, kodi iwe dzina kundani? Nelson Chituwa. Anyamata adachuluka kwambiri. Pamakina panali Nelson Chituwa. Nkhani yathapo. Ndimafuna kuti tipemphere ndipo tilandire mdalitso. Kwezani manja mwamba. Kodi mmandipheketsa ine? Ndinena nanu anthu a Mulungu. Amen. Kuti Ambuye akudalitseni nakusungani pa masankho awa. Nkhope yake ya Mulungu iwalire pa inu niakupatsani chisomo. Ambuye adzutse nkhope yake pa Malawi nakupatsani inu mtendere. Ndipo chisomo cha Ambuye wathu Yesu Khristu, chikondi cha Mulungu Atate ndi chiyanjano cha Mzimu Woyera chisunge Malawi uyu mpaka tivote, mpaka tilengeze owina, ndipo pakhale bata. Amen. Landirani chisomo chimenechi. Amen. I receive it. Pamene panso ndiye pamapeto a programu yathu madzulo ano ya The Hot Current. Kukhala bata kuno, masankho ayenda bwino. Mulungu amatikonda. Palibe amene ndimafuna ndimalize somene. Mwamaliza. Oh, chabwino. Yes, tizipita. Lamulo ligwira ntchito. Silifuna kupeka bodza, koma anthu achite zingo Kuopseza. Kunena zoona zenizeni, ndiye udindo wanga umene. And no, and no, make no mistake, no, I'm sorry. So chenjezo limenelo likupita kwa onse, including your members achipani? Aliyense ali ndi lamulo basi, kupatikanso iweyo Brian Bandawe. Lamulo limene ndikukuuzanso iwe, iwewe. Kuti chani? Uselekeze kupeka nkhani. Ukapeka zabodza, uchonganso iweyo. Kwangalo ndiopseza? Eh. Kuti ndichonga? Kwambiri. Kuti ndabwera kuno kuti mudzandiopseza? Yeah. Lamulo. Oho. Kuganiza kuti mulimba ku DPP ndi mmene zikukhalira? Zitizo mwafunsaso limene zikukhalira? Zitizo zikukhalira? Ziti zoti salimbezo? Ziti abula? Tamasukani, masukani bwinobwino. Ziti? Anthu ambiri akunena kuti zinthu sizikuyenda bwino, chuma sichikuyenda bwino. Kodi chipani cha DPP chikutitengera kuti mukaona? Malawi munotu muli anthu 17 million. Mukati ambiri inu, mukunena anthu kapena inuyo? Inu muli mgulu anthu ambiri ngati pakati pa anthu 17 million, akanena million ndekuti ndi ambiri. Akanena 2 million ndo ndi ambiri pa 17 million. Mukanena na Brian basi ndi ambiri. Inu muli mgulu anthu ambiri, muziti ine Brian ndikuti, osati anthu ambiri. Anthu ake ambiri ati ati Malawi muno timo 17 million, ndiye mukati ambiri ati amene nomwayenda. Zoti anthu akudandaula kunjaku kuti chuma sichikuyenda bwino, simukumva? Koma dziko lapansi anthu azidandaula anthu ku America, ndiye munena ife azidandaula anthu ku Girisi, munena ife a Brian. Koma mmayenda ka Brian Banda kapena mangokhazika basi ku studio? Ili zoti chuma chikuvuta dziko lonse lapansi, simukuziwa zimenezo? Ndiye munena ife Amalawi? Ah, Brian, imene ni nkhani. Kapena inu Kapena ndikuguleni tikiti, kapena mupite ku America mukuone imene anthu akudandaulira. Ndikuguleni tikiti ya ndege, mupite ku Britain mukuone imene anthu akudandaula za chuma. Chuma chavuta dziko lonse, ndikumwamba kokha, Brian, umene anthu sadandaula kumwamba. Mwazitenga kuti ndalama all of a sudden kuti mukandichite challenge kuti mungandigulire tiketi yopita ku America, Ansonda? Ndimetsene ndapita ku China, nakwera ndege kuti ndege ndambakwera lero, Brian. Koma ndikukudziwani, ndikukuti Ndambalira ndege na Brian. Ndikuti mukhala ngati ino a Brian, zokuti dziko lapansi chuma chikuvuta simukuziwa. Ndiye ndili ndalama, ndikuguleni tikiti ya ndege, mupite ku Britain. Ndiye ine ndikufunsa kuti ndalama mwazitenga kuti? Ndikuguleni tikiti ya ndege, mpite ku China mukaone kuti mmene anthu akudandaula za ndalama. Ndalama mwazitenga kuti zonditchalenja ine choncho? Chifukwa inu ndikudziwani ngati munthu woshota. Iyayi, ndekuti simukwaziwa achina Nsonda. Ife achina Nsonda tinata Lucky Dube kuzavina pa Kamuzu Stadium tisadandalandire matipati. Ife achina Nsonda tinaitanisa Ndeka, tinaitanisa Mbili ya Bell, tinaitanisa ife Kanda Bongomani, achina Nsondafe. Ilo simukutiziwa, Brian, nkona magaza ndife osauka abwana. Ife ndife olemera kuuzimu ndi kuthupi komwe. Lucky Dube adabwera muno Malawi kuzavina inu muli anaso, mwina muli standard 1, nkona simukutiziwa, Brian. Mukanakhala kuti ndinu olemera, bwezi mutadudukira ukalowa chipani cha DPP? Ah, nanga kusauka nanga ndimadya pakhomo pano, Brian? Nadyapo pakhomo pano? Ndine osauka? Kusauka kwa ine mwakuona lita, Brian? Napitapo tsiku limodzi ukadya pakhomo pano, Brian, kuti mzira Nsonda ngosauka? Nadyapo pakhomo pano, Brian, ine chibadwireni? Simukuyankha funso langa. Liti munandigulapo Fanta ino, Brian? Simukuyankha funso langa. Ndiye kusauka kwa ine kuli pati? Simukuyankha funso langa. Ine sindinanene kuti ndinosauka, ndikunena kuti Iye pangani replay. Mwati Ansonda ndiosauka, pangani replay. Ndikunena kuti mukadakhala kuti inu ndinolemera, bwezi mutakalowa chipani cha DPP. Sikumeneko muupitira mipando ndi makobidi. Ndekuona ndakukumbusana, Brian, nalowa chipani cha UDF zaka 14, nalo osauka. Nalowa chipani cha Michael Joyce Banda zaka 4, nalo osauka. Pano po ndalowa DPP, ndio ndasauka, ndifuna ndalama, aBrian? ABrian, muli zaka zingati kodi? Mukangati zaka zanu zili ngati mwana wangu womaliza. So ndini zaka 57 pano ndili. Inu muli zaka zingati? Tatiyankhani. Atakape. Mukayima ku constituency 2019? Ndino mulendo kapena? Imene sindiyankha, sipandayankha kale. Ndikayima ku Rumphi East 20 2017, ndayankha kale. Mwayiwala? Ndakuyankhaniso nino. Pangani replay matevyani, aBrian. Nanga mafunso acha, inu muzinifunsa mafunso kuti tikamafunsana Amalawi azipindula. Nanga zoti Ansonda ndinosauka, Amalawi apindula cha? Iyayi, mufuna mukhazikika pamenepo. Funso langa ndilakuti Ansonda ndinosauka, mayenda pansi, mapita ku DPP chifukwa chosauka, Amalawi zathandiza chani, aBrian? Ndifunseni mafunso kuti Amalawi akamamva redio yanu aziti apa pali munthu amafunsa mafunso. Nanga funso la Nsonda ndiosauka ligwira, aBrian? Munthu wakuchitipa amene amfesa wailesi yanuyo, munthu wakumalaka kumsanje amene amfesa wailesi yanuyo, ndi anza kuti aBrian akuti Ansonda ngosauka, zathandiza cha? Mukusankha dala kukhazikika pamenepo. Ngati mufuna kuti mukhazikike pamenepo, mukhoza kukhazikika. Inu ngati mtolankhani wene kapena mwajabanzi twalipo akupasa ndalama kuti mwafusa Nsonda, mwanyoza Nsonda pa radio, mwajabanza, Brian. Nanga ndi Brian Banda ndimanziwa ine, ndinuyo ngati akupasani zingati? Amene akupasaniwo kuti munyoze Nsonda akupasani zingati kuti ndionjezere pamenepo? Akupasani kwe ndionjezere kuti mzanene zabwino zaidi, mwadya zingati, aBrian? Funso langa ndi lakuti tsogolo lanu la ndale ndi lotani? Tsogolo la munthu wina aliyense, kaya mundale kaya kuntchito, amasunga ndi Mulungu. Ndiye mukanisunga tsogolo langa la ndale lili bwanji, mfunseni Ambuye. Ine kodi ndimapempha tsiku ndi tsiku Ambuye kuti, Ambuye, kuti tsogolo langa lili bwanji? Osati andale okha, la moyo. Fitness komanso la uzimu. A Brian, tsogolo la munthu, moyo wa munthu amasunga ndi Mulungu. Tiyimire pamenepa bwanji kwa lero, ngakhale kuti munali munthu wozembazemba pa mafunso amene tafunsa. Chachuluka kwa inu ndi chipongwe komanso mwano, ndipo sitikudabwa kuti inu muchita motero. Mwina nzimene mwaphunzira ku chipani cha DPP, kuyankha mwamwano komanso mwachipongwe. Ndikuthokozeni a Brian Banda kuti munandipasa nthawi, koma ndikuchenjezeni, mukamafuna kundifunsani muzikonzekera, osangozambatuka ndifuna kufunsa Nsonda yayi. Kumakonzeka kuti lero ndifuna kuwafunsa Nsonda, mwina one week ndikusala kudya, ndikupemphera. Zongozambatuka kuti ndifuna kuwafunsa Nsonda funso, muyaluka nazo ndizi muyaluka pa radio. Amudaliseni a Brian. Ine ndayaluka. Ah, ni mwayaluka, nanga ndi Brian Banda timamuziwa, mafunso ake amene ambwererawa. Tikuthokozeni kwambiri. Brian, kuti lero ndifuna kuwafunsa Nsonda mafunso, one week mutasala kudya, osangoti mwangozamba tuwefoti pa program wa munthu kupata Nsonda bwerani, ndizi muziyaluka nazozi. Tikuthokozeni kwambiri. Inuyo mutchuke ndinu, ife tiyaluke. Tathokoza kwambiri. Inu mulimba kumeneko. Osayiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.